Wigi d ixxamen n at zik, d ixxamen i d-iskren irgazen. Ixxamen-agi aytmaten acḥal i ɛacen deg-sen ilmeẓyen, llan wigad yellan ar tura, llan wigad yemmuten. Ixxamen yettwabnan s uẓru, bedden acḥal n lesnin ayagi. Axeddim zeddigen daymen yettdum. Mmuten imezdaɣ n zik, mmuten at laṣel. Iruḥ ujenjar, ruḥent tneqlin, akal iṣɛeb, iqesseḥ. Tizemrin ur ttarwent, tizemrin qqurent, d ixxamen hudden, d ṣṣwar ɣlin, ɛla xaṭer mmuten widak i ixeddmen leṣlaḥ. Mi ara tettmuquleḍ s ixxamen-agi iqdimen, ixxamen iqdimen i d-yecfan ɣef lweqt n lmizirya, d lweqt n ccqa, d lweqt n leɛtab, d lweqt i yellan yergazen jehden, tilawin qefzent, xedment leqrar di kullec. Seg wakal ad k-tesker yal lɣella, d imɣaren i ixedmen akal, xedmen tineqlin, xedmen tizemrin. Tura ǧǧan laṣel wigad tura. Ruḥen ar temdinin, ǧǧan laṣel, ǧǧan kullec. Mi ara d-asen ar da, ttmuqulen kan bla ma xedmen ifassen. Truḥ lewqama ufus, tura teggra-d lewqama uqemmuc. Ssalamu ɛlikum, azul fell-awen i merra. Widak yettwalin di la page Facebook neɣ la chaîne YouTube Aḥbib Idurar. Ass-agi ruḥeɣ-d ar taddart-agi, taddart n Yiɣil Ḥemmad, i yestabaɛen ar tɣiwant n Ṣṣeḥriǧ. Rziɣ-d ar ɣur-s aytmaten di lklima akka n wass-agi, muqlet ar s agnaw, muqlet s adrar n Ǧerǧer, amek i ibeddel llebsa-is ass-a, llebsa tamellalt, tagnawt tazegzawt. Ixxamen-agi aytmaten, muqel la couleur-nsen amek i tt-id-yefka ṭṭeyya. Ixxamen uqermud ttwabnan akka s ṭṭuf. Wigad-agi d widak i ɣ-d-ismektayen s zik, d ixxamen-agi iqdimen i yeḥtuten, i d-irebban irgazen, i d-irebban imjuhad iṣeḥḥan, i d-irebban lɛibad tturebban ɣef nnif d lḥerma, d tuɣin n wawal. Atnad ass-agi d imɣaren, d wigad-agi i d-isekkren d lmeḥna, i d-ifkan udem n tlelli. Ihi ass-agi aytmaten, c'est une petite randonnée, mazal ad d-nesken kra n yixxamen. Nerza-d ar yiwen n lǧameɛ-agi n Yiɣil Ḥemmad i wakken ad s-nefk udem. Mazal nesɛa yiwet n tɛawint ad neknu alma d iɣẓer-ihin n wadda i wakken ad tt-id-nfilmi. Tabaɛet-aɣ-d. Wagi i d lǧameɛ n Iɣil Ḥemmad, lǧameɛ aqdim. F akken i d-nnan imusnawen à peu près, atan di 1800. Yeɛni, ur sɛiɣ ara l'information exacte, mais mazal je vais faire d'autres recherches, ncallah ad d-nawi la date exacte. Mais d lǧameɛ aytmaten i yettwabnan dans les 1800. Muqel acḥal n leqrun i iɛeddan fell-as, d ageffur neɣ d lḥemman, mazal-it yebded. Ad nseqsi iman-nneɣ i wacuɣer yebded. Lɛac usxem la matière? Non. Mi mara lḥaǧa tebnu s nniya, axeddim yebnan s nniya, i wudem n Ṛebbi, yettbarik deg-s Ṛebbi. Rnu amaṣut yebna-t daɣen i wudem n Ṛebbi. Il a fait un bon travail. Ṛebbi yesdum axeddim zeddigen. Daymen lḥaǧa i yettwaxdamen i wudem n Ṛebbi, i wakken ad avancer, ixdem-itt s tidi-is, s leḥlal-is, tesdum. Lǧameɛ-agi yezga-d yiwen umkan amzun i aytmaten, yeṭṭef l'axe n taddart. D acu nettamal, ncallah ya Ṛebbi lɛalamin, d wigad i yettnadin ad xedmen lḥaǧa, pourquoi pas, ad s-ɛawden udem i lǧameɛ-agi, ad t-id-cebbḥen, ad t-id-rren akken yella. La matière première yella, lḥemdullah, yella uẓru, et pourquoi pas, ad xedmen une cagnotte, ncallah, i wakken ad jemɛen, i wakken ad s-ɛawden i lǧameɛ-agi. Merci. Tettwalim akka aytmaten d asyax. Ilaq, muqel kan aytmaten s iɣẓer-agi acḥal yebɛed. Muqel twalam ar dihin akken haṭak. Mi ma nmuqel s iɣẓer-agi, muqel actilat. Twalam aytmaten? Une chute. Teqra ad tmenɛeḍ. Mi ad tnegreḍ. Amkan-agi d tala n Iɣil Ḥemmad. Muqel amek i tettwabna ay atmaten, d aẓru, amek i tettwabna, tesɛa stock n waman zdaxel-agi. D'ailleurs, tagi, ɣef akken i d-nnan, qqaren-tt dans les 1800. Yeɛni ur sɛiɣ ara la date exacte. Mais amkan i tettwajmaɛ, amkan i tezga, lɛali-t mliḥ mliḥ. Attan deg iɣẓer, taddart attan i usawen-agi. At zik amek i xeddmen aman? Xeddmen les retenues, tsemma ccɣel am akken c'est des barrages i xeddmen i usawen-nni akken ttjemmiɛen aman. Kul ḥaǧa fkan-as azal, i wakken ad xedmen tafellaḥt, xeddmen nniḍam, ttferriqen aman, yeɛni sɛan le savoir vivre. Kul ḥaǧa fkan-as azal, puisque d tafellaḥt kan i ten-ttɛeggicen zik. Ama wa ad iṛebbi tisita, wa ad iṛebbi lmal, wa ad ixeddem azemmur, wa ad ixeddem lɣella, kulci yettwabna, kulci yettwaxdam s ifassen-nsen. Muqel ar tala-agi aytmaten amek yettwaxdam, lḥaǧa chef-d'œuvre, d top. Acḥal-agi n lesnin-agi neɣ acḥal n leqrun-agi. Tagi d tala n Iɣil Ḥemmad, taddart taqdimt.